Lo mungkin mikir cara anjing dan kucing minum air sama aja, tapi kenyataannya cara mereka beda cuy. Anjing, lidahnya kayak sendok fleksibel, melengkung nyendok air terus masukin mulut, belepotan tapi cepet banget bisa minum banyak. Kucing, wah beda level. Lidahnya punya bulu-bulu kecil bernama papilla, mirip kail mini, yang bikin dia bisa narik kolom air langsung ke mulut dengan presisi. Saat ujung lidahnya nyentuh air, dia tarik cepat, bikin aliran tipis air langsung meluncur ke mulut kayak eksperimen fisika mini. Presisi dan rapi banget, walau tiap tegukan lebih sedikit dibanding anjing.